Hello guys, jidon rao che, welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini yo chung chini nai le phi na video sta. Tini bo video saka ang nrao no phnuh khouh nai je Tripura Gramin Bank yo account tongnai rao bo panda wo, ba je Tripura Gramin Bank ni ATM card use khe ye tongnai rao bo panda wo khe ye tini ang nrao no bo video so phnuh khouh nai je nrao ni problem ong ye tongmo ba nrao khaukchi ye tongmo, abo problem ni solution no ri ni bo video so ang choung nai. Hing khe chung si ou, lai thanngnai tal noi tal tham ching yo chung chini Tripura Gramin Bank account bai ba chung chini Tripura Gramin Bank ni ATM card bai mungha pho use khe mai ya ong ye tong ou, PhonePe, Google Pay, Paytm, abo dei ma rao chung mungha pho use khe mai ya. Nrao balance khe nai ni thanng sing khe aboro tma hing sa nai, nrao no technical issue hing sa nai, hing khe wai wai khe bo nrao no unable to check balance hing ye phnuh nai, hing khe wai wai khe bo nrao no UPI pin set khe snam di hing ye nrao no sa nai. Hing khe abo dei khe ongmo joto suh problem rao no tini ang nrao no bo video so solution ri ni choung nai, khe nrao abo ni baoh panda wo video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel so bo subscribe khe phone ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video so nrao buskang pho maisao khe ni baoh panda wo. Hing khe lai thanngnai videos rao wo bangma aini viewers rao pho comments khe nai tong ou, chung chini PhonePe, Google Pay, Paytm tma mi use khe mai ya ong mi, chini Tripura Gramin Bank ni account bai ba chini Tripura Gramin Bank ni ATM card bai. Abo no tui ye sisa abo problem ni solution no chung no video snam ye rigra di hing ye comments khe nai rao tong ou. Hing khe ada ada brouh khe bo no personal contact khe sungnai rao pho no tong ou. Chung chini PhonePe, Google Pay, Paytm tma mi use khe mai ya ong mi chini Tripura Gramin Bank ni account bai ba chini Tripura Gramin Bank ni ATM card bai. Hing khe abo dei khe nrao bangma problem dal dal nrao face ong ye tong ou. Khe abo problem ni solution tini ang nrao no bo video so ri ye ri nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nrao nai ye tong di. Hing khe phai di, taoh chung salai naigra na problem le tma phi. Problem khe bo se, tini yo ang keha Tripura Gramin Bank ni branch manager bai kauma salai ha contact khe ye. Hing khe ang bung no song ha, sir, chung chini PhonePe, Google Pay, Paytm rao tma mi use khe mai ya ong ye tong mi chini Tripura Gramin Bank ni account bai ba chini Tripura Gramin Bank ni ATM card bai. Abo no tui ye sisa chung no clear message rigra di hing ye ang bung no song ha. Hing khe bung sa ou, taoh wo le nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm rao le nrao use khe mai ya kong nai. Tma mi hing khe Punjab National Bank bai merge ongpaimo ni yakgu nching yo se boma problem le joto ni thing yo face ong ye tong ou. Khe abo no thir khe nai ni baoh panda wo chung taohsa somoi la ni nang nai. Taoh wo chini software upgrade khe tong ou. Chini software upgrade ongpai ya ha, bo bodei khe no problem joto ni thing yo ong ye tong nai hing ye bung sa ou. Hing khe bung samo dei ha sing khe, nrao ni software upgrade ong nai ni baoh panda wo tre 15 to 20 days somoi nang nai hing ye bung sa ou. Hing khe brao ni software upgrade ongpai ha sing khe, uchih ha chung chini PhonePe, Google Pay, Paytm rao no je skang wo use khe dei khe chung uchih ha use khe phi mai nai hing ye bung sa ou. Hing khe nrao abo ni baoh panda wo tre 15 to 20 days naising di, je brao samo dei khe ye. Chung tre 15 to 20 days naising paimo ni yakgu uchih try khe phi na chini PhonePe, Google Pay, Paytm use khe nai ni baoh panda wo. Hing khe taoh wo ang nrao no sisa bung bai ang branch manager bai kauma salaimo call record pho khnari nai nai, nrao sasa pho khna nai di, bung kma kma hing ye sa. Taoh wo ang nrao no call record khnari nai, nrao call record khna nai di. Hello? Hello, नमस्ते सर। हाँ, नमस्ते। सर, ये ग्रामीण बैंक का है ना, चुइलिंटा ब्रांच? हाँ। सर, क्या मैं आपसे कुछ जानकारी ले सकते हैं? बोलिए। सर, पिछला एक दो महीने से लेके जो ग्रामीण बैंक का एटीएम की तरफ से वो PhonePe, Google Pay, UPI वो यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, उसका क्या प्रॉब्लम हो रहा है सर, वो थोड़ा जानना चाहते हैं आपसे। अभी तो पंजाब नेशनल बैंक के साथ हमारा टाई अप हुआ है, ठीक है? हाँ। तो अभी चल के पूरा सब कुछ सिस्टम ही नया है, नया सॉफ्टवेयर है, नया सब कुछ है। तो इसके चलते अभी एटीएम, आरटीजीएस और गूगल पे सब सर्विस अभी ठीक तरह से नहीं जा रहा है पैसा। आ भी नहीं रहा है और जा भी नहीं रहा है, ठीक है? तो थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम जब सॉल्यूशन होगा तब जाके ये बोल पाएंगे। अभी सिर्फ विड्रॉल दे सकते हैं और कुछ नहीं हो रहा है, ना लोन हो रहा है, ना कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है ना? हाँ। तो आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। अगर अभी बैंक में आके ही पैसा उठाइए, ट्रांसफर अभी मत कीजिए, क्योंकि ट्रांसफर अगर करेंगे तो जो जो किए हैं सबका पैसा फंस गया है। ठीक है, आप बैंक में आइए, अगर पैसा उठाना है तो बैंक से उठाइए अभी। अभी 10-15 दिन तक तो ऐसा ही चलेगा, उसके बाद ठीक हो जाएगा। तो सर जी, वो अभी जो प्रॉब्लम हो रहा है, उसको ठीक होने में और कितना दिन लगेगा या कितना महीना, कुछ ऐसा टारगेट है? ये तो एक्चुअली हमारे हाथ में नहीं है। हाँ। ये तो देखते हैं दिल्ली से, ठीक है? तो दिल्ली में तो वो लोग से बात करके हम लोग जाने हैं कि 10-15 दिनों में तो ठीक हो जाएगा। हाँ, तो यही, अगर हमारे हाथों में होता तो एग्जैक्ट डेट बता पाते, ठीक ना? क्योंकि हाथों में बोल नहीं सकते। हाँ, क्योंकि अभी बहुत सारा लगता है 10-15 दिन लगेगा। 10-15 दिन में ठीक हो जाएगा ना? हाँ, हाँ। क्योंकि अभी बहुत सारा परेशान हो रहा है कि उसको लेके जो PhonePe, Google Pay, Paytm जो यूज़ करता है ना, उसको लेके बहुत सारा आदमी अभी परेशान हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ नहीं, पिछला एक महीने से, दो महीने से नहीं हो रहा है। अपडेट होने के बाद से, पंजाब नेशनल बैंक का सॉफ्टवेयर आने के बाद से ये प्रॉब्लम शुरू हुआ है। हाँ, हाँ। अभी तो बिल्कुल नया ये है, एक एक दिन करके ठीक हो रहा है। जैसे अभी तक RTGS, पहले तो आप ट्रांजैक्शन भी नहीं कर पाए थे बैंक से, वो जाके ठीक हुआ है। एक एक दिन बाद एक एक चीज ठीक हो रहा है, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि 10-15 दिन तो लगेगा ये पूरा सिस्टम ठीक होने में। ठीक है, इस दौरान आप ट्रांसफर मत कीजिए, अगर पैसा उठाना है तो डायरेक्ट बैंक से आके लीजिए। ठीक है सर। ठीक है? हाँ, तो आखिर सर, वो जो प्रॉब्लम है अभी जो हो रहा है, तो उसका थोड़ा क्लियर मैसेज दे सकते हैं? अब वो वैसे प्रॉब्लम क्या हो रहा है अभी? कुछ काम चल रहा है साइड में या ऐसा कुछ? वही तो बोल रहा हूँ, अभी अपडेशन चल रहा है ना पूरा। पूरा सॉफ्टवेयर अपडेशन चल रहा है। अब सॉफ्टवेयर अब जब अपडेट कर रहा है तो बहुत सारा प्रॉब्लम, दिक्कत आ रहा है। ठीक है ना, ये 10-15 दिन के बाद ठीक होगा। मतलब अभी सॉफ्टवेयर का काम चल रहा है, वो ठीक होने में 15-20 दिन लगेगा इतना? हाँ, 10-15 दिन लगेगा। ओके। ठीक है सर, आपका जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। ओके, ओके। ठीक है।